ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita pagi ini. Ba'dama amatana. Setelah tadi malam kita dimatikannya. Dan itu sudah berlaku sepanjang usia kita masing-masing. Setelah habis rezeki kita di dunia ini, ajal sampai, wa ilaihin nusyur. Kita kembali kepada-Nya selama-lamanya. Itulah yang kita tunggu sampai sekarang. Untuk kembali kepada-Nya selama-lamanya itu, kita harus melalui proses kematian. Jadi, ndak bisa pindah se dari Jalan Fajar ko ka sarugo. Nah, kini batanyo ambo ka jamaah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ingin ndak masuak sarugo? Ah, matilah lai. Karena melalui kematian itulah kita dimulai dengan proses baik yang disebut kita mendapat rahmat Allah atau orang-orang kafir mendapat laknat Allah. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Yayasan Al-Fajar, dan juga nama beliau Fajar, masjidnya juga Al-Fajar, dan terletak di Jalan Fajar. Fajar itu, kaum muslimin, kalau kita sudah azan, kemudian kita salat sunat fajar atau sebelum subuh, maka kita mendapat nilai pahala besarnya lebih dari kekayaan dunia dan segala isinya. Maka ada ulama menyebut waktu subuh atau waktu fajar itu waktu yang berbahaya bagi orang yang tidak memanfaatkannya, dan waktu yang beruntung bagi orang yang memanfaatkannya. Ya kan? Mudah-mudahan semua kita yang tinggal di sekitar Al-Fajar ini atau di mana saja, mendapat fajar yang menyingsing, menerangi kalbu kita dengan hidayah Allah. Semoga semuanya dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Yang dihormati niniak mamak, nan badahan cupak jo gantang, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah buni di rampunnyo. Nan badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak, pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, selalu siap untuk mencerdaskan anak kemanakan kita. Amin. Yang kita hormati alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Semoga ulama kita selalu sehat walafiat. Kami muliakan ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Urang nan arif bijaksano, tahu jo paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maimpok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kambiang, harum satahun pajalanan. Nanti kok tamakan di gulai kambiang, 4 tahun taraso jo lamaknyo. Amin. Jadi ado gulai kambiang pagi ka yo. Nah, ado lo urang nan takuik makan gulai kambiang ko, Pak. Katonyo darah tinggi. Nabi itu makanan favorit beliau. Bacolah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi, nan tak buliah tu mamakan kambiang iduik. Nah, itu. Kalau kambiang lah dibantai, kemudian lah digulai, lah dikalio, itu kito baco sajo. Labiah-labiah kalau perai tu ndak ado darah tinggi awak adonyo. Tapi kalau mambayia awak di kadai nasi gulai kambiang, baru agak darah tinggi awak adonyo. Labiah-labiah kalau haragonyo mamakuak. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat dan menjadi panutan bagi anak gadis dan anak bujangnya di rumah. Amin. Ya. Walaupun Sa'ban sudah separo, kita juga pagi ini perlu kembali membaca sejarah Nabi tentang Isra Mi'raj. Jadi, kita ndak mengulang tahunkan, Pak, membaco sejarah. Sabab ulang tahun tu, kalau kito liek, Pak, itu kebudayaan Nasrani. Ya kan? Jadi, dalam Islam ndak ado ulang tahun. Nan disuruah dalam Islam ko banyak-banyak maingek iduik ka mati. Tu hadisnyo hadis sahih. "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Itu boleh kita tes, Pak. Ya kan? Kalau ado urang famili awak, nah ka maningga, lah baitu angoknyo. Ya kan, siko lah panuah ko sadonyo impus rumah sakik. Tu resek salah sakunyo, ambiak salah dompetnyo. Ndak nyo tagahan tu doh lai. Karena dia sudah sakratul maut, ya kan, untuk menghadapi, jadi orang yang akan menghadapi mati, tu harta dunianya ndak dia ingat lagi. Ya kan? Walaupun nyo bakabun sawit 2 juta hektar, ndak takana dek nyo. Karena alam yang dia lihat adalah alam gaib. Itu nan disuruah kito dek Allah maingek banyak-banyak. Iya kan? Bukan mencinta mati, Ibu, tapi mengingat. Ndeh, bareh maha, lado maha, labiah-labiah kalau runtuah lo jalan ka Sumbar, iya kan? Dari lado 40 naiak di Pekanbaru ko 160, matian sajo lah ambo lai, ya Allah. Nah, itu putuih aso namonyo. Maha bareh nan magiah rasaki awak, Allah. Itu keyakinan. Murah bareh nan magiah rasaki awak, Allah. Basanda ka nan gadang, bagantuang ka nan tinggi. Siapa dia? Itulah yang punya alam semesta ini. Siapapun yang paling cerdas dan paling berkuasa di dunia ini hanya bayangan dari kekuasaan Allah. Bara nan ka nyo permainkan dek tengkulak-tengkulak tu arago, Pak. Nan Allah ndak ka takicuah. Ya kan? Nah, ndak akan pernah terkecoh. Siapa yang berbuat culas, berbuat curang di dunia ini, itu dalam catatan malaikat. Malaikat yang mencatat duo kali lipek awak. Masiang-masiang awak ko duo malaikat mencatat doso pahalo, Pak. Diperkirakan sekarang orang 7 miliar di muka bumi ini. Bara malaikatnyo? 7 kali 2, 14 miliar. Jadi kalau ado sidakah apak ndak nyo catat dek pangurus musajik, jan rusuah lo. Lah nyo catat dek malaikat tu mah. Ndak usah lo dituntuik pangurus ko. 7 juta den bawakaf ndak nyo catat dek pangurus ko, kama se pai pitih ko. Itu akhianyo sadakah awak ndak diterimo. Iya kan? Nah, karena kalau ikhlas, tu sudah dicatat oleh malaikat. Begitu banyaknya malaikat yang mencatat segala kegiatan kita, Kalau kita banyak mengingat hidup akan mati, maka persiapan untuk mati pasti berlomba-lomba kita menyediakan. Karena apa? Yang akan dibawa mati itu hanya satu, amal. Cubolah Apak paratian, kalau urang maningga, kan dianta dek kawan-kawannyo ka kubua. Tigo nan maanta tu, Pak. Yatba'ul mait fi qabrihi tsalatsun. Yang mengiringi mayat ke kubur itu tiga. Yang pertama, ahluhu, keluarganya. Termasuk teman akrab, teman jauh, teman nan tak babunyi-bunyi lai lah 2 tahun. Tapi dek kawannyo lah mati, maraso manyasanyo, pai jo nyo maanta ka kubua. Atau jando nan lah tingga 15 tahun salamo ko, tapi kasih sayangnyo masih ado, nyo anta jo awak ka kubua. Atau kawan sakantua, kawan samo pensiun. Ya kan? Atau kawan dulu pernah batamu di Tanah Suci Makkah, pai umrah jo haji. Kemudian maluhu, hartanya. Urang kayo maningga, Pak, oto Alphardnyo tu pai ka kubua, Pak. Pi nan inyo naiak ambulan. Ya kan? Ndak nyo naiakan urang ka Alphard tu lai. Nyo ndak ado tandu di ateh tu. Ya kan? Sudah itu apa lagi? Amaluhu, amalnya. Setelah selesai, ya kan? Badoroh tanah panimbunan, tatagak maijan nan duo, di baliak papan nan sabilah, kubua tatimbun, doa dibaco urang pai. Ahluhu, maluhu, kembali pulang. Keluarga, karib kerabat, sahabat, semuanya kembali pulang. Istri yang menangis tersedu-sedu itu pulang. Lai ado-ado istri, kalau suaminyo maningga, nyo buek pondok-pondok ketek sinan, tu nyo lalok agak 15 ari sinan. Ba, Bu, jan cameh nah uda ambo ko sorang, bia ambo unian jo dari ateh. Lai ado? Ndak ada, bapak-bapak, ibu. Jadi, setelah masuk kubur itu, kita sendiri yang menemani kita hanya amal. Ini yang disuruh oleh Nabi. Banyaklah kamu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, mati. Maka kalau kita teringat mati, maka kita harus banyak-banyak mewajibkan ke diri kita membuat persiapan untuk mati. Itulah karajo awak pagi kini. Ya kan, disambia katigonyo. Ya kan, Isra Mi'raj kito baco sejarah Nabi ko baliak, sudah tu kito gema Ramadan atau tafhim Ramadan beko tarakhir agar puaso kito ko ditarimo, kito bamaaf-maafan. Tapi kalau ambo baco iko katigonyo pukua 9 mangko salasai. Lai ndak baa? Ha? Cuma di ambo ndak lo talok. Itu kan. Ya kan? Kato Ustaz Abdul Samad, anak ambo, ya kan? Di aia minum ko ado 60 mililiter, cek. Ya kan? Jadi, kalau diukua 60 mili, jadi sabananyo dakwah tu paliang efektif 60 menit. Itu kalau ustadnyo lai suaronyo kareh, bisa mampangaruhi jamaah. Kalau ustad eleh atau gagok mangaji, Pak, tu 15 minit sajo jamaah lah bosan. Bapak-bapak, ibu-ibu, urang pai ciek-ciek sajo lah tu mah, ya kan? Ha. Apak-apak, ibu-ibu, kok ado lo nan ka pai, ndak nak makan gulai pambiang, pulanglah. Ado. Sejarah Nabi Isra Mi'raj tu panyababnyo. Jadi, ruponyo Nabi ko sabalun Isra Mi'raj, Pak, itu musibah dapek dinyo. Nan kanduang kaduonyo maningga. Ciek tulang pinggang, ciek tulang pungguang. Nah, kalau nan kanduang ko maningga, kan rusuah na awak. Sia nan lah mancubo? Ambo. Induak kanduang lah maningga. Apo, ayah lah maningga. Istri lah, baa awak ditingga nan kanduang tu? Ha, lai dapek di ibuk pantunnyo? Abih den tunjuakan pagi ko. Jan lalok ndak? Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang cangkeh, Tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka cayia jadi tanah. Ha. Cubo Pak ulang pantun tu baliak. Itu kalau nan kanduang ndak ado lai, ijuak ndak basaga, lurah ndak babatu, basilanteh angan se urang ka awak. Pak Basirudin tu manga dek ibuk kini tu. Maambiak foto kan? Ajan ado nan lalok, buruaknyo di video tu, Pak. Nyalangan mato. Ah, kalau dapek senyum, rancaknyo di video nanti. Tapi kalau ibuk kanai foto tu bitu, ha. Alah, bia-bia nampak lo aia salero mele tu kan. Ndak rancak foto tu doh. Ha. Jadi, kutiko Pak Abbas ko maambiak foto, tagakan kapalo. Lah sudah beko kok ka lalok-lalok lah lai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sia nan kanduang nan maningga dek Nabi, partamo urang salapiak sakatiduran jo baliau. Sia kio? Ibu Khadijah radhiyallahu anha. Iya kan? Bagaimana Ibu Khadijah itu? Nabi kutiko Ibu Khadijah, Nabi itu kutiko diangkek jadi rasul, Bu, kan acok ilang se dari rumah. Kama nyo? Pai ka Gua Hira. Ampek ari, limo ari ilang. Tapi Ibu Khadijah tu istri yang sangat sabar. Ndak ado nyo cemburu. Mungkin kalau ibu kini, ya, ilang suami tu gak 5 ari, gak 4 ari, ya kan? Di WA ndak manjawek, di telepon apo lai, ya kan? Ndak tangguang kesal ibu tu. Ko di rumah bini nan baru ko macam. Iya kan? Begitu Nabi lari dari rumah seperti itu, kemudian pertama beliau menerima wahyu dari malaikat Jibril yang disuruh sampaikan oleh Allah, beliau dipaguik gadang-gadang, cameh beliau. Yang disampaikan apa? "Iqra, bacalah, bacalah." Karena semua pekerjaan baru bisa dikerjakan kalau kita sudah baca juklaknya. Ya ndak? Atu mangko ayat pertamo turun tu, ako kawan kerja, kerja, kerja. Nan ka dibaco ndak ado. Alah, kato inyo se nagari ko sampai kini. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Ndak tantu lai. Nah, jadi Nabi cameh pulang. Tibo di rumah, "Zammiluni Khadijah, salimuik ambo Khadijah, hari dingin." Nah, kalau ibu co itu, 5 hari suami ndak pulang, ditelepon ndak ado, tibo di rumah mintak disalimuik, mungkin ibu sulo jo lado. Kama se ilang, tibo di rumah mintak salimuik, di ma lalok lah 5 hari ko. Ah, mungkin baitu kecek awak penerimaan. Karena kita dahulu berburuk sangka dari berbaik sangka. Tapi Ibu Khadijah baa, Pak? Lansuang nyo salimuik suami ko. Ndak ado tanyo-tanyo doh. Nyo salimuik se. Lamo-lamo beko nyo caliak lah tabik paluah Nabi siko. Ah, nyo lansuang ka dapua, nyo buek kopi ginseng satangah. Iya kan? Nabi lah duduak, minumlah, ya suamiku. Boleh ndak saya bertanya? Boleh. Kenapa engkau tadi sangat cemas, mukamu pucat? Engkau hilang di rumah sudah beberapa hari ini, saya ndak tahu. Khadijah, saya ke Gua Hira. Karena saya tidak tahan melihat maksiat-maksiat ini, maka saya mohon kepada yang satu. Ternyata yang satu menurunkan malaikatnya, saya dipeluk erat-erat, disuruh membaca, saya ndak bisa membaca. Setelah saya dilepaskan, saya minta izin pulang, ndak tangguang dingin hari. Iya kan? Acu itu Ibu Khadijah tu, Bu. Iya kan? Lah lapeh angok suaminyo tu, ndak apo lai, ndak cameh lai. Ah, baru nyo batanyo. Iya kan? Nah, ini. Begitu istri beliau itu. Apa kata Ibu Khadijah? Ado paman ambo masih taat manjalankan Islam nan dibawo dek Nabi Isa, namo baliau Waraqah bin Naufal. Mari kito ka rumah baliau, mudah-mudahan baliau bisa mambarikan, apa, pangatahuan baliau kapada kita. Ah, dibawolah Nabi ka rumah Waraqah bin Naufal. Dicurito nan tajadi, apa kata Naufal itu? "Ya Muhammad, bersyukurlah engkau. Saat Jibril itu turun, berarti engkau telah dilantik menjadi rasul. Andaikan saya meninggal hari ini, saya sudah rela, sudah ada pengganti Nabi Isa." Iya kan? Ah, siapa orang yang peduli dengan beliau itu? Istri beliau, Ibu Khadijah. Ado ibu-ibu sabagian ndak, lah pensiun suami bausi lah. Ya Allah, ya Tuhan, tu di Sumbar ndak siko. Kan? Ko ayam ang ndak batalua, ko dah lai barangkek lah ang lai je. Ya Allah, baralah ka ibonyo ati laki-laki. Ya kan, ibarat harimau, tariang lah patah, kuku lah dikarek urang. Pensiun ndak sagadang gaji lai, tu mangkonyo bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tu PDIP tu, Pak. Ndak partai Bok Mega nan ambo sabuik, enggak kan? Atunyo diusia lo dari rumah sudah tu, baralah ka ibo atinyo. Setelah meninggal Ibu Khadijah, tulang pinggang, bukan sekedar bijaksana, pitihnyo banyak lo. "Oh Rasulullah, abihlah pitih ambo ko untuak badakwah, ya Rasulullah." Ado Khadijah di Pekanbaru ko situ. Kok pitih lakinyo se nan abih dinyo. Ya kan? Ndak buliah baisi dompet tu. Tiok ari mintak pitih. Tu di Sumbar nak siko. Iya kan? Ah, itu yang meninggal. Ini cash flow ini. Ya kan? Puro kecek urang Sumatera Barat, dompet kecek urang kini, sumber dana, itu yang meninggal. Sudah tu maningga lo tulang pungguang paman baliau Abu Thalib. Nan nyo rusuah na dek Nabi pamannyo maningga ko, Pak, dek maningga kapie. Padonyo lah banyak mambantu Islam, mamaliaro Nabi. Tapi kenapa kafir meninggalnya, Ustaz? Nyo ndak amuah basahadat. Nyo kode taruih di Abu Lahab, nyo minta nak di Abu Lahab. Jan, agamo nenek moyang kito, jan danga lo Muhammad tu, cek. Nyo anak awak, cek. Jadi Abu Lahab itu, Pak, itu paman jo dek Nabi. Iya kan? Jadi awak jan dikaik-kaikan, Pak. Kalau ado pak eteknyo kurang aja, alun tantu anak kurang aja lai. Abu Lahab tu jahek, tapi anak adiaknyo jadi nabi. Namrud mambuek patuang, manyambah patuang, anaknyo jadi nabi. Nabi Adam jo Nabi Nuh nabi, tapi anaknyo engkar, Kabil dan Kan'an. Kadang-kadang iyo ado, Pak, anak ko samo jo ayahnyo, tapi kadang-kadang ndak. Iya kan? Makanya kita jangan meramal-ramal anak orang. Ambo pernah diramal urang di kampuang lo, Pak. Awak ketek-ketek tu kan bauru-uru jo kawan kan. Nah, nak maambiak sipuluik kan, maambiak jambu. Ko anak ko, ko jadi kapalo urang maliang, cek. Ah, kiro jadi ustad. Yo, viral lo tu. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Lah gaek lo mangko viral. Dulu ma tahu urang di Labuah Baru, kan ndak tahu. Ya kan? Adek masuk HP mangko tahu. Di ambo baruntuang lo, ah, tu, pahalo dapek, jamaah banyak, doa jamaah dapek, pitih dapek. Mikonyo agiah ko mah. Ni, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ah, tu nyo. Jadi awak asa istiqamah jo urusan awak, sabar, ya kan? Allah itu akan memelihara kita dalam segala hal. A kato Nabi Muhammad ka Abu Thalib ko kutiko ka mati, "Paman, paman lah banyak mambantu Islam. Bacolah syahadat paman, akuilah anak paman ko sabagai rasul." Dipeluknya Nabi, Pak, "Saya kasihan cinta sayang kepadamu, Nak. Sama dengan mencintai diri paman sendiri. Tapi untuk membaca itu, jangan disuruh paman lagi. Biarlah paman menyandang bumi dan langit ini beserta isinya daripada membaca itu. Manangih Nabi, Pak. Nabi manangih tu turun ayat maingekan. A bunyi ayat tu, "Innaka la tahdi man ahbabta." Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, tidak bisa menunjuki orang yang engkau cintai. "Walakinnallah yahdi man yasha." Tetapi Allah menunjuki orang yang dikehendakinya. Ya kan? Jadi kalau ado dunsanak apak ndak sambayang, ndak puaso, pampok, pajudi online, ya kan? Atau tukang beking judi online sarupo si Sambo. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Jan dibisiak lo la ilaha illallah ka talingonyo lai. Padia sajolah, kok baa ka matinyo. Jalan nan ndak pernah ditampuah, Pak, lai mungkin ka tahu awak. Ambo kalau sorang sajo kamari ka Masajik Al-Fajar ko ndak jaleh dek ambo dari hotel. Tapi nak mambao urang nan lah mangenal Pakanbaru satiok suduik. Ko baliau Pak Haji Asril ko. Sadang itu lai kilaf jo nyo lai, talonsong Ustaz je. Ha. Mujua lai indak talonsong ka Kuantan Singingi, ya kan? Ha. Lai dakek se talonsongnyo. Ha, tu. Jadi jalan kalau ndak pernah ditampuah, ndak ka takana dek awak. Begitu juga kalimat yang namanya pendek tapi bisa awak masuak sarugo kalau kito tabaco itu ka mati. La ilaha illallah. Tu Nabi nan mangecek, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Atu mangko rusuah nan Nabi, Abu Talib tu maningga dek mati kafir. Iya kan? Ah, mudah-mudahan kito ndak ado nan mati kafir. Amin. Jadi dek Nabi ko rusuah, dibujuaklah dek Allah dengan perjalanan yang luar biasa. Namanya Asra wal Mi'raj. Jadi kalau kito liek dalam Quran, ndak ado Isra doh, Pak. Pi Asra. Subhanallazi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Tapi di awak lah tabiaso manyurekan Isra. Ya kan? Apa bedanya itu? Kalau Isra tu bajalan sorang, Pak. Bajalan samo dari hotel tadi lah ka tibo siko. Alu lai. Iya kan? Tapi dek Asra diperjalankan oleh Allah dengan mobil. Jadi ada alat yang diutus oleh Allah untuk memperjalankan. Kalau Nabi dulu kito baco di hadis, namanya burak. Kecepatannya sama dengan cahaya. Ya kan? Itu kendaraannya. Jadi umat Islam itu berpikir logis bahwa ayat tadi yang dibaca ibu tadi, sebelum Allah menguraikan, ya kan, rutinitas-rutinitas Isra Mi'raj tu, Allah mamulai jo mamuji namonyo. Karena peristiwa ini langka, luar biasa. Maka disebut oleh orang-orang ilmiah, peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa yang fenomenal dan peristiwa yang kontroversial. Apa itu fenomenal? Belum pernah terjadi sebelumnya. Bacolah kisah Nabi Adam sampai Nabi Isa. Lai ado Isra Mi'raj? Ndak ada. Menerima salat? Lai. Tapi Isra Mi'raj seperti Nabi ke langit, ndak ada. Ah, itu namanya fenomenal. Dan bahkan tidak akan terjadi lagi sesudahnya sampai hari kiamat. Karena apa? Ndak ada kita ini yang seperti Nabi itu akhlak awak, Pak. Jadi ndak mungkin awak perjalanan diagiah Allah sarupo Nabi itu. Ndak mungkin, perjalanan yang luar biasa. Jadi Allah memulai agar kita bertambah yakin, subhanalladzi. Yang melakukan ini bukan Jibril, bukan Muhammad, tapi Allah. Ah, sudah tu, ba mangko perjalanan tu mulus, eh. Allah lah maatur perjalanan Nabi tu dari ma? Minal Masjidil Haram. Masjidil Haram tu apo? "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin." Sesungguhnya rumah ibadah yang pertama dibangun di muka bumi ini di Makkah. Itulah dia Masjidil Haram. Bagaimana Masjidil Haram dijamin oleh Allah mubarakah? Di dalamnya mengandung barkah. "Faman dakhalahu kana amina." Sia nan datang masuak ka sinan, mako tenteramlah hatinyo. Nan dicari dalam iduik ko kan katenteraman, Pak. Ya kan? Ha. Manuruik Apak, urang KPU kini lai tenteram hatinyo? Di TV nan tak bisa Apak caliak karano memang ndak dimasuakan. Pi caliaklah HP Apak. Asinan ketidakjujuran ciek lai. Andaknyo urang demo tu kan dimasuakan sajo ka TV. Buliah nampak dek urang kan? Ha, jadi baduto jo lai, seakan-akan ndak ado demo. Ha. Kenapa hati mereka ndak tenteram? Dek mangicuah. Ambo ulanglah kaji patang, Pak, yo. Pi kan ndak siko doh. Kalau ado Pak nan mandanga sinan, maulang malah siko. Nyo kalau ustad viral ko, Pak, adonyo di siko, nyo iriang-iriang taruih mah. Ko anak ambo ko alah bara lamonyo. Kama pai ambo nyo iriangan. Tahu se nyo. Nyo mungkin iduangnyo bitu se. Di ma Ustaz Rizal ni kini. Hanyo selidiki. Iya kan? Ado guru sekolah, nyo suruah manambahan angko-angko dek gurunyo. Nak, 8 tambah 8 tambah 6 bara? Kalau anak tu hebat matematik, Pak, tu nyo buek 22. Ako indak, nyo buek 886. Sama dengan 886. Ako rancak ang karajo di KPU nanti. Ini bapak-bapak ini. Kalau ado Apak nan datang ko anggota KPU, jan tasingguang lah, ubah se parangai Apak tu. Iya kan? Kalau nan bana tu berang awak disampaian, itu ndak ka barubah sampai mati. Nanti di akhirat manyasa. Ini bapak-bapak. Eh, kama lo pai kajian. Kito taruih Isra Mi'raj tadi ya. Dari ma dimulai? Minal Masjidil Haram. Itu masjid tertua. Di sana kaum muslimin banyak aura positif. Sebab dibangun di zaman Nabi Adam, anyuik di zaman Nabi Nuh, dibangun baliak di zaman Nabi Ibrahim. Ya kan? Makanya masjid itu mengandung berkah, kata Allah. Perjalanan nan kaduo, ilal Masjidil Aqsa. Nah, masjid nomor 2 di muka bumi dibangun oleh Nabi Sulaiman. Kalau perjalanan kito ingin dapek berkah, ingin sukses, di ma tingga mandakek lah ka musajik. Ya kan? Kito tinggaan musajik di Jalan Fajar ko, pindah awak ka Bangkinang, dicari lo musajik sinan. Minal masjid ilal masjid. Kalau perjalanan Nabi ko, Pak, minal lapau ilal lapau, ah, gagal mah, Pak. Sabab di lapau ko urang bajudi, maota ndak karuan. Ya kan? Nyo mintak kopi satangah, nyo duduak 2 jam sinan, lah putiah kopi tu nyo siram nyo jo aia angek. Ya kan? Ah, otanyo sampai ka mahkamah tu. Ah, tu. Ya kan? Ah, ini perjalanan religius. Minal masjid ilal masjid. Yang kedua apa? Tujuannya sangat serius. Apa? Allah memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya kepada Nabi. Ya kan? Linuriyahu min ayatina. Kenapa perjalanan itu ndak terganggu lagi? Barakna haulahu. Sudah diberkahi oleh Allah sekelilingnya. Maka perjalanan itu mulus, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, horizontal. Take off dari Masjidil Aqsa ke langit yang ketujuh, vertikal. Semuanya ndak ada gangguan karena Allah yang memberkahi. Ya kan? Jadi kaum muslimin, kejadian itu Tidak ada sangkut pautnya dengan manusia. Itu sebabnya lancar. Karena yang melakukan itu Allah. Sia nan ka bisa malawan Allah? Ndak ada, Bapak Ibu. Ya kan? Mako rajo-rajo nan tasasek, Pak, pemimpin-pemimpin nan tasasek, mudah-mudahan dapek pitunjuaknyo baliak. Alun ado rajo nan sahebat Fir'aun sampai kini, Pak. Hitler, Mussolini, Napoleon Bonaparte, sia lai, Mao Zedong. Alun sahebat Fir'aun lai, Pak. Ko manga kini, sudah maunjua lalok lah. Ha, ndak tahu tu, Pak. Ya kan? Ini kaum. Iko nan samak aka ambo mangaji ko, ciek. Dari Padang ambo datang, nyo maunjua lalok lah tu. Ya kan? Ini bapak-bapak, ya. Mujua lah indak masuak video tadi. Indak buruak nah dicaliak. Nyo maunjua jo, Pak. Baselo. Ya kan? Nyo maunjua jo. Ndak bataratik awak namo tu. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, nan ambo kecek tu dangan sakali. Kok indak jan diundang nyo ambo ngaji. Ya kan? Ni bapak-bapak, ibu. Ya kan? Maunjua guru mangaji, lalok lo tu mangango lo muncuang tu. Ya kan? Tapi lah ambo agiah maaf. Kalau baulang juo liak, lah sansai lah. Ya kan? Jadi kalau di muko ambo ko duduak mangaji, Pak, jan batingkah nan ganjia-ganjia ndak. Di ambo ndak diulang, maundang sakali lai ndak baa. Nan jaleh nan bana tu ambo sampaian. Ya kan? Kaum muslimin, kemudian labiah-labiah ka kiblat, Pak. Di musajik ko ndak buliah maunjua. Kalau apak layuah sudah salat, puta madok ka sinan, baru maunjua. Ndak buliah maunjua ka kiblat. Atau duduak model ko paliang berang Nabi. Ambo macam tu. Berang Allah. Kalau ka kiblat diadokan. Atau sudah bauduak, cek. Ndak buliah. Ya kan? Malatuak-latuakan tangan. Atau mambetua lia. Ndak boleh sudah beruduk. Ya kan? Nan banyak mangarajoan itu bapak-bapak urang mauruik di lua nagari. Ya kan? Aja itu. Jangan ditiru dah, Pak. Tu banyak nan ka ambo kecekan jadi, ya, Pak. Dek tasabab nan ciek tadi. Iya kan? Ado urang kini mamparalekan anak, Pak. Bajunyo tu panjang di lakang. Lah sudah diagiah nasihat pernikahan dek ustaz. Nan anak daro ko lah tibo, ujuang bajunyo masih di dindiang tu. Itu kebudayaan Nasrani kuno. Iya kan? Pakailah baju kuruang biaso di awak, nan lapang, nan manutuik aurat, nan indak manyapu lantai. Iya kan? Di awak, nan mode nampak balulua sahabih-habih. Apakah ini kebudayaan Islam atau tidak? Ndak banyak kajian awak ka sinan. Nan jaleh ditiru. Nah, itu. Ada lagi urang mamparalekan anak, ya kan? Diundang ustaz magiah nasihat pernikahan malam Jumaik. Malam hari Sabtunyo main game. Bacampua se kulai kambiang jo cirik kuciang. Ini bapak-bapak ini. Ndak tantu. Ya kan? Main game tu dendang. Dendang tu adalah syair-syair setan untuk menjauhkan hati awak dari zikir. Cubolah, Pak, urang main game tu. La ilan kapalo ilan. Lai mungkin hatinyo mambaco subhanallah? Pasti ragunyo jo syair tadi, Pak. Makonyo fokus dari hati sampai ka tulang mambaco la ilan kapalo ilan. Ndak mungkin dalam keadaan yang sama, nyo main game mambaco la ilan kapalo ilan, hatinyo mambaco subhanallah. Ndak mungkin. Jadi lagu-lagu itu manjauhkan awak zikir dari Allah. Ya kan? Sadangkan disuruh Allah tu. Maka zikirlah engkau ketika pagi dan patang. Ada sahabat, bapak-bapak, Nabi maajan dalam salat doa iftitah tu, "Allahumma ba'id." Tu nan diajan Nabi. Tapi ada sahabat tadanga di Nabi di lakang, a nan nyo baco, "Kabira, Walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Sudah sumbayang nyo tanyo dek Nabi, "Sia nan baco kabira tadi?" Ya kan? "Ambo, ya Rasulullah." Dibukakan oleh Allah pintu langit. Walhamdulillahi katsira. Ah, itu ah. Mereka itu memuji Allah ketika pagi dan petang. Ah, tanyolah ka urang nan bapantun main kim tu, Pak. Kok ado subhanallah nyo baco? Tanyolah agak sakali. Jadi, apak-apak, kalau lah maimbau ustad, magiah nasihat pernikahan anak, jan main kim jo. Lai tadanga dek apak tu? Nah, itu. Iya kan? Kita harus semuanya menyaring apa yang patut kita amalkan dalam Islam. Iya kan? Kalau jo Islam ko, Pak, iyo batantangan jo nafsu nan ndak patuah. Batantang sajo tu. Iya kan? Sagalo ndak ka buliah dek ustaz ko. Ya memang ndak buliah dek Allah. Ustaz tukang sampaian. Iya kan? Alah bia babayo oleh urang nan mangarang lagu Kutang Barendo. Nyo laguannyo di urang sampai kini lagu tu. Bara dosonyo untuak inyo. Kutang tu di lua lataknyo atau di dalam? Ah, itu nan dilaguan di ateh pangguang. Lai tadanga di ibu tu? Ha. Iya kan? Baralah ka doso urang nan mangarang. Mangarang lagu tu. Lagu ndak sendiri. Jadi, dengan kita kajian-kajian Islam ini, kita perlu kembali melihat, apakah ini patut dilakukan, bolehkah oleh agama atau tidak. Nah, pindah kito ka Mi'raj tadi baliak. Naiak Nabi ka langik nan katujuah. Di langik nan katujuah tu a nan ado. Kito baco surah An-Najmi yo, Pak. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra." Sungguh Muhammad melihat kali yang lain Jibril itu dalam wajahnya yang asli. Di mana? Di Sidratil Muntaha. Info nan kaduo, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampiang Sidratil Muntaha tu talataknyo sarugo. Ndak bisa kito bayang-bayangan kini tu, Pak, sabalun awak tibo sinan. Ambo sabalun ka Makkah, lupo ambo bayangan Makkah tu bantuaknyo. Kiro lah tibo sinan ndak sarupo itu doh. Jadi, kito bisa, kaum muslimin, maliek nanti sarugo tu, kalau kito lah masuak ka dalam. Jadi, di mana letak sorga? Di langit yang ketujuh. Di samping Sidratil Muntaha. Tinggi atau randah? Nah, dengan perjalanan Mi'raj, Allah memberi kesempatan kepada Nabi melihat itu. Beliau naik dari langit ke langit saja, dari langit dunia naik ke langit yang pertama, itu dilihatnya segala isi langit yang pertama. Nabi naik ke langit yang ketiga, isi langit yang kedua, isi langit yang pertama, isi bumi terlihat dari atas. Naik ke langit yang ketujuh, isi langit yang kelima, yang keenam, yang kelima, yang keempat, yang ketiga, sampai ke bawah, terlihat oleh Nabi sekaligus pandang apa isi-isi langit yang enam di bawah. Untuak mampacayoi kecek ustaz tu, baa? Ah, cubolah, Pak, kalau naiak pesawat. Kalau naiak, Pak, di Bandara Pekanbaru ko namonyo? Ah. Kalau di ruang tunggu tu juo, baru kan ndak nampak. Pi lah take off pesawat tu. Itu kalau siko banyak nampak kabun sawit, tu sungai-sungai. Labiah-labiah kalau pai ka Batam, itu pulau-pulau ketek se nampak. Iyo kan? Kutiko awak di bawah lai nampak? Indak, Pak. Jadi, batambah naiak kito ka ateh, batambah tajam pandangan mato. Itu yang dirasakan Nabi ketika Mi'raj. Maka puncaknya, setelah beliau melihat kebesaran Allah, Sidratul Muntaha, beliau lihat sorga di sampingnya, dan apa yang ada di dalamnya sampai ke bumi ini, Nabi bersimpuh. Ketika bersimpuh beliau baca, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah." Sekarang itu yang kita baca dalam salat, Pak. Segala penghormatan, keberkahan, kebajikan, semuanya untuk Engkau, ya Allah. Itu kato Nabi. Saya sudah lihat kebesaran Engkau. Maka saat itu sedih kematian istri, sedih kematian paman, ya kan? Berkurang. Karena beliau telah diperlihatkan oleh Allah suatu yang belum pernah dilihat oleh nabi-nabi lain sebelumnya. Ya kan? Dek Nabi baitu ka Allah, Allah baleh. Allah mambalehnyo. Apa kata Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sekarang pertanyaannya, Pak. Ba mangko Allah ndak mambaco assalamualaikum? Ba mangko assalamu alaika? Ah, kiro-kiro, Pak. Karena tujuan Allah itu nabinya. Malah ditegaskan lagi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ndak ado bagian awak tu doh, Pak. "Selamatlah engkau, wahai Nabi." Ndak tabao awak tu doh, Pak. Kalau Allah tu mukasuiknyo untuk awak basamo, pasti Allah mambaco, "Assalamualaikum. Selamatlah kamu." Tabaolah urang Islam ko sadonyo. Iya kan? Nah, karena itu dialog, tapikia dek utak Nabi yang memang brilian itu, umatnyo nan banyak ko. Seluruh dunia kan ado umat Islam. Tabayang dek Nabi itu. Mako beliau manjawek ndak untuak beliau sorang doh. Ah, katonyo, "Assalamu alaina." Ibu-ibu nan pernah di pesantren, alaina tu untuak surang atau untuak basamo? Ah, untuak basamo. Tabao ndak awak di dalam? Ya Allah, saya ndak ingin selamat sendiri. Selamatkan semua umat saya, ya Allah. Jamaah Masjid Al-Fajar, jamaah Masjid Paripurna Al-Fajar, jamaah mana saja di dunia ini, ya Allah, yang bertauhid kepada Engkau, selamatkan mereka. Wa ala ibadillahis salihin. Jadi tugas awak sampai mati, Pak, jadi ibadil salihin salah awak. Jan baubah-ubah. Ado urang lah ampia mati barubah jadi salihin, jadi caliahin. Dari salih ka caliah. Lah gaek lo mangko temponyo salat, Pak. Nah, itu salah. Jadi orang yang selamat bersama Nabi itu orang yang salihin, yang seiktikad dengan Nabi. Orang yang mengharamkan apa yang diharamkan Nabi. Orang yang menghalalkan apa yang dihalalkan Nabi. Ya kan? Kalau dia ragu antara halal dengan haram, dan itu kaum muslimin yang terhormat disebut subhat, orang yang ikut Nabi walaupun subhat, ndak jaleh haram halalnyo, tatapnyo tinggaan. Kalau lah ado subhat. Iya kan? Jadi apak kalau ka mambali niro, Pak, tanyo, alah baparam niro ko alun? Nyo Allah maubah, Pak, niro ko, Pak, baubah. Jolong diperas namonyo niro. Tapi kalau lah diparam 2 hari, tu nyo jadi tuak, Pak. Iya kan? Jan apak minum jo kalau lah tuak, tu mamabuak. Mamabuak kan? Ah, diparam lo 3 hari lai, barubah lo nyo jadi cuko. Alah bisa untuak makan bakso, halal lo baliak. Bara hebatnyo Allah tu, Pak. Iya kan? Ambo kalau mangaji ka Lintau, atu teh talua niro tu. Iya kan? Ndak tangguang lamaknyo tu, Pak. Asa bagian musajik, ado jo, Pak, awak mangaji, ko aia putiah panjang lai. Tapi siko ado nampaknyo aia nan baragi. Alhamdulillah, masuak sarugo lah urang nan mambuek ko. Amin. Iya kan? Baa mangko ustad ko diagiah aia kutiko mangaji, nyo mangecek, korongkongnyo kariang. Tapi juo ado juo awak, Pak, nan karongkong ko kariang awak ndak ngecek doh. Ado, urang lalok muncuang tangango juo lah. Beko kariang rongkong tu mah. Beko lah tasintak kariang rongkongnyo. Atau kok babayo lalok mangango ko. Nan paliang babayo nak kok lalu se. Karuah urang ka mati samo jo karuah urang laloknyo, Pak. Ndak ado bedanyo doh. Kami takicuah mah kutiko amak urang rumah. Baliau ka minum ubek, aia angek baru. Nah, duduaklah kami di teras jo ibu. Malakik aia ko dingin, beko diminuman ubek amak, yo. Jadi anak ambo nan bunsu manyapu-nyapu, lamak nan lalok amaknyo, ya, bakaruah liau. Atau kami lah mak carito-carito jo. Kaum muslimin baliak ka lakang lah dingin aia mah, minum ubek amak lah. Kironyo amak tu lah itu lah. Rupo karuah liau tarakhir tu karuah ka maningga. Jadi ibu-ibu, jan duduak basanda bakaruah ndak. Kan? Kok lalu se beko. Lah, itulah kaum muslimin. Jadi, baa awak bisa lo di dalam curito Mi'raj tadi, Ustaz? Salah satunyo kan agenda salat. Ha, Nabi mambujuk awak, Pak, nan ka Isra Mi'raj sarupo liau tu ndak mungkin awak. Tapi apa kata Nabi? "As-salatu." Ini hadis ni, Pak. Salat itu mi'rajul lil mu'minin. Di sinilah kerugian fatal bagi orang Islam yang tidak salat. Ndak ada jiwanya mi'raj kepada Allah. Nah, untuk itu, sampai manyampailah awak, Pak. Kok ado anak Pak di Jakarta, di Surabaya, di ma se, anak-anak mudo ko sabagian kan banyak lalai salat. Ingekan jo WA. Ingekan jo WA, salat tu mi'raj bagi orang mukmin. Dialog dengan Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Kecek Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa ba-," dijawek lo baliak, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi," baru kito doa Nabi. Allah. "Assalamu alaina, asyhadu an la ilaha illallah," lo. Diulang syahadat, sudah tu basalawat ka Nabi. Itu yang kita ulang setiap hari. Iya kan? Kalau salawat yang kita baca itu baik dalam salat atau di luar salat, maka langsung diangkat amal itu oleh Allah kepada Nabi. Itu, Pak. Jadi, jan kito sagan-sagan di ma se duduak mambaco salawat. Nah, jadi, salat mi'raj bagi orang mukmin. Dialog. Dan itu pembuka kunci amal-amal sekalian. Sabalun urang salat, Pak, amal sedekahnyo takunci dalam brankas Allah. Amal zakatnyo takunci. Amal infaknyo takunci. Amal sedekahnyo untuak panti asuhan, untuak rumah tahfiz, ya kan? Untuak pesantren Ustaz Samad misalnyo, takunci di dalam brankas Allah. Kapan dibukanya, diterima semuanya? Setelah orang itu takbir dalam salat, maka terbukalah semua amal-amalnya tadi diterima Allah. Kalau dia ndak salat, walaupun dia dermawan, maka amalnya terkunci untuk akhirat. Rasakinyo di dunia diganti, Pak. Kan banyak urang ndak Islam, Pak, mambagi-bagi arato. Tapi aratonyo tu diganti, Pak, nan tak dapek dinyo persiapan untuk akhirat. Dia tetap mati dalam keadaan ndak diterima amal itu oleh Allah. Lah sudah babak itu. Kito masuak lai ka manyambuik Ramadan. Ambo tanyo jamaah baliak, lai gadang ati untuak manyambuik Ramadan? Tadi imam awak lah mambaco doa. Ya kan? "Wa ballighna ila Ramadan." Sampaikanlah kami ka bulan Ramadan. Karano Ramadan tu luar biasa, Bu. Apa luar biasanya? Walaupun kaji ini sudah diulang-ulang tiok tahun, partamo ditutuik pintu narako. Kaduo dikabek setan. Katigo dibukak pintu sarugo. Ya kan? Dan itu ada ulama mengatakan sindiran. Sindirannyo lah, tabukak na pintu sarugo tu, tapi awak babuek maksiat di bulan puaso. Lai dapek awak? Indak. Takunci na pintu narako tu, tapi awak kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, babuek buruak, tatap masuak narako. Setan nan dikabek tu nama, setan nan di lua. Setan nan dalam ati kito ndak? Ado setan dalam diri awak? Ado. Sering tu Ustaz Samad manyabuik namonyo jin qarin. Tu sajak awak lahia nyo lah jo awak sampai awak mati. Itulah nan manggaduah-gaduah awak. Kutiko apak mangaruak pitih untuak infak tu, lah taresek dek apak 100, nan kecek jin qarin ko, nan 20 sajo. Jo ang bali rokok beko jo. Ah, apak ambiak 20 nan jadi, nan 100 tadi ndak jadi apak ambiak tu. Atu nan mambisiakan jin qarin. Kan lah ambo agiah tahu tu, ah. Kalau ado jo apak manuka 100 tu jo 20 baliak, tandonyo apak tapangaruah dek jin qarin. Jadi, nama nan taresek partamo tu, itu infakan. Iya kan? Nah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ditambah lagi, Allah mengilhamkan sifat buruk ke hati kita dan sifat takwa. Biasanya, kebanyakan orang, sifat buruk ini yang mendominasi, kalah sifat takwa. Caliaklah dapek di pemilu ko. Iya kan? Kan banyak sifat fujur nan bakuaso tu. Iya kan? Diundang dek Karni Ilyas, Pak, ndak barani nyo datang tu, Pak. Ndak barani datang. Tu tandonyo badoso. Doso tu mambabani awak. Iya kan? Kalau awak ndak badoso, dado busuang, kapalo dingin, lidah awak ndak taimpik. Iya kan? Mato tagak. Kalau lah badoso, Pak, Allah mangecekan, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Sekiranya engkau lihat orang yang berdosa di sisi Allah, menundukkan kepala mereka. Mambana ka Allah. Ah, katonyo, "Rabbana, oh Tuhan kami. Absarna, kami lihat, ya Allah. Wa sami'na, kami dengar, ya Allah. Farji'na, baliakan kami ka jalan Al-Fajar, ya Allah." Iya kan? Ndak bisa lagi. Jadi orang berdosa ndak akan tegak kepalanya di akhirat nanti, walaupun dia raja di dunia ini. Kepalanya akan menekur ke bawah karena dibebani oleh dosa-dosanya. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, Bapak Ibu, makonyo kito barasihan ati manyambuik Ramadan ko. Bacaronyo, langkah pertama dulu kita hilangkan sifat dengki. Ya kan? Sifat dengki itu mudah se tibonyo, Bu. Kalau urang ndak dangki, Bu, naiaknyo ka rumah urang, nyo sakali tu naiak baru, kiro rumah tu rancak. Iya kan? Ah, urang kalau ndak dangki, hanyo baco, "Masya Allah, tabarakallah. Sesuai dengan kehendak Allah dan berkahilah, ya Allah, rumah orang ini. Jadikanlah tuan rumahnya taat dan tambahlah rezekinya." Ah, tu tando ati urang barasiah tu. Tapi kalau ado urang naiak ka rumah urang, nyo caliak rumah tu rancak. Di ma dapek pitih dek kalera ko? Sarancak ko nah rumahnyo, nyo lah pensiun. Itu tandonyo urang dangki. Baburuak sangko se ka urang. Nah. Ah, jadi bersihkan hati dari dengki itu dulu. Apa bahaya dengki? Iyyakum wal hasad. Jauhkan dirimu dari dengki. Fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khataba. Ya kan, sifat dengki itu mamakan amal baik awak, samo jo kayu bakar dimakan api. Baa kayu baka dimakan api? Sabanta jadi baro. Baro tu tabaka jo, jadi abu. Abu ditabangan angin, ilang. Acu itulah kalau sifat dangki, abih amal baik awak ni. Mako, jauhkanlah diri dari sifat dengki untuk menyambut Ramadan ini. Selama-lamanya kita jauhkan. Sudah tu, nan kaduo, kita harus bersedia memaafkan orang yang bersalah, walaupun dia berat minta maaf. Iko luar biasa kapalonyo ko, Pak. Urang tu salah ka awak, Allah pun tahu baso inyo salah ka awak. Tapi nyo gengsi mintak maaf. Apak yang jadi korbannyo, maafkan sajo inyo. Kenapa harus begitu, Ustaz? Begitu kata Allah. Orang takwa itu dalam surat Ali Imran ayat 134, tiga tandanya. Pertama, berinfak ketika ada dan ketika kurang ada. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Yang kedua, wal kaziminal ghaiz, mampu mengendalikan marah. Itu orang takwa. Yang ketiga, wal afina anin nas, pemaaf dari kesalahan manusia. Ya kan? Ah, maaf-mamaafan ko sia nan dahulu. Ibu-ibu, bapak-bapak, nan datang kini ko, kan lai ado jo pasangan iduik. Kalau ambo ndak ado lai. Jadi ndak ado ambo mintak maaf ka istri lai doh bisuak ko. Cuma ambo doaan se inyo. Nah, nama ibu yang masih lengkap, ado nama apak nan tak babini lah mati, tu samo nasib awak mah. Tapi ambo manasihatkan, kalau saumua ambo jo apak, jan babini jo lai. Alah tu mah, saba se lah lai. Awak lah layu sadonyo. Iya kan, bulu mato lah putiah, jangguik lah putiah. Ah, bulu katiak nan tak nampak antah baa, antah lah putiah lah. Tanago lah lamah. Kadang-kadang basobok jo kawan ndak takana namonyo, bantuaknyo awak ndak lupo doh. Tapi namonyo sia? Ilyas ko si Abbas? Ah, lupo. Iya kan? Labiah-labiah kalau lah basobok di kantua pensiun. Kami lah pensiun ko, Pak, sobok di kantua. Ndak ado nanyo sehat doh, Pak. Ha, lai iduik jo aman. Tu tanyo. Di ma jo urang lah pensiun ko sehat bana lai. Jalan lah pincang, sarawa lah lapang. Iya kan? Kurang sehat lai. Iya kan? Ah, jadi bermaaf-maafan kita suami istri itu. Baa caronyo, Pak Ustaz? Patang lah ambo sampainyo kaji ko di musajik Pak Sril ko. Ah, kito ulang baliak. Iya kan, dek ari ka puaso ko, eh. Misalnyo, Pak, kutiko dinas dulu, Pak, dek eselon 2, acok dapek SPJ kalua. Iya kan? Ado nan 15 ari, ado nan sabulan bagai. Nah, ari ka puaso kini, salamo ko apak ndak ado magiah tahu ibu doh. Tapi dek awak lah gaek jo, lah raso-raso ka mati. Ah, ka puaso bisuak diagiah tahu. Ah, kecek awak ka ibu, "Bu, iyo. Salamo ko ibu ndak tahu doh. Iko dek ambo ka lah gaek bana, lah 82 kini, ah. Ari ka puaso. Dahulu kutiko ambo dinas-dinas kalua sabalun pensiun, ambo babuek doso ndak ado doh, Bu. Cuma ambo babini di Muaro Bungo ciek. Ah, di sinan kini cucu ambo lah ampek lo, anak duonyo. Ibu kan takicuah se salamo ko, ndak tahu ibu doh. Kalau ilang di nan kalam, Bu, tu lah biaso. Takicuah di nan tarang ko nan mano. Tapi balanjo ibu kan ndak kurang di ambo dulu doh. Iko ndak bisa, ndak ambo sampai lai, umua ambo lah 80. Agiah maaf ambo yo, Bu." Ah, batanyo ambo ka ibu lai. Kok ado kajadian nan model tu? Kan kok ado, ah? Mudah-mudahan indak. Lai namuah ibu mamaafkan? Iko salahnyo ibu ciek. Indak ingin ibu masuak sarugo. Ha. Masuak sarugo tu pemaaf dari kesalahan manusia. Iko lah inyo nan mintak maaf. Iya kan? Lah inyo bana, andak amuah jo mamaaf, atu kareh ati awak namonyo. Maafkan sedih. Iko lah parah ko, maaf. Parah. Ya kan? Ati itu lembut, kerjanya membuat darah, ya kan? Tapi kalau kita bisa, dia bisa keras. Dan bisa jadi sakit liver. Jan dikareh-karehan ati, lembutan ati taruih. Iya kan? Ah, pak-pak itu lo. Iya kan? Bu, iyo. Eh, ibu-ibu lai. Dah, iyo. Kapatang ko kami kan reuni samo SMP dulu. Iya kan? Reuni. Ruponyo basobok jo pacar lamo reuni ko dah. Iya kan? Antah sababnyo itu nan mamulai tu kami lah bapaguikan se. Tu nyo ciuang kaniang ambo jo bibia ambo dah. Yalah talonsong ambo dah, lah salah ambo. Ari ka puaso ko maafkan ambo yo dah. Ah, jaweknyo dek Pak, ndak baa doh, kalau indak usak doh mah. Ya kan? Ambo maafkan se lah. Ya kan? Ah, itu kito lah barasiah timba baliak, saling memaafkan. Nah, tu suami istri tu. Sudah tu alai, tetangga. Ibu nan iduik di parantauan, itu urang gaek dunsanak ndak sadonyo marantau, jauah di kampuang. Sia nan angek di tapi api, dingin di tapi aia, nan mulai mancaliak a kajadian di awak, pasti tetangga. Kalau ada keributan bertetangga, ari ka puaso ko diabihan. Iya kan? Ndak ado lai saling dendam, saling kesumat, saling memusuhi. Maka kita habiskan dengan marhaban ya Ramadan. Ah, sudah tu alai ka urang tuo awak masiang-masiang. Minta maaf lah. Karano awak nan gagah, awak yang berhasil, awak nan kayo, awak jadi saudagar gadang, awak jadi pejabat, itu dihamilkan oleh ibu kita dulu. Dan ayah kita ndak tahu siang dan malam, hujan dan panas, embun dan segala macam, mereka harungi untuk mencarikan nafkah bagi kita. Maka minta maaflah kepada beliau. Tapi kalau beliau sudah meninggal, kita doakan setiap saat, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Terakhir, Ustaz leh. Sak jadi ustaz ko bak kato inyo se mangaji. Urang lalok ndak buliah dinyo. Urang maunjua layuah ndak jo buliah dinyo. Urang basanda ndak buliah dinyo. Jadi ustaz ko banyak kasalahannyo, Pak. Tapi walaupun baitu, iya kan, nan disampaian ustaz tu bana. Nyo samo awak jo minum jamu, Pak, jolongnyo paik, baiko maningga. Lah paik lamo tu, lamo-lamo awak sehat. Iyo kecek ustaz ko kama. Ha. Ati awak lamo-lamo ka maakui tu, walaupun kini manantang. Iya kan? Labiah-labiah kalau lah kanai batunyo awak. Deh, iyo manyasa den, iyo kecek Ustaz Sari. Tapi kok iyo salah ambo, Pak? Dek lidah ambo nan kareh mangecek. Kok tasingguang ati di dalam, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kok luko di pisau tangan badarah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sari ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Kok tasingguang apak jo ibu jo ambo, ambo mintak maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Lai. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo basumpah lo. Kama badan ko ka ambo bao. Ya kan? Saya doakan seluruh jamaah yang hadir ini, ya Allah, masukkanlah beliau ke dalam sorga, ya Allah. Amin. Dan sampaikanlah beliau puasa Ramadan 29 hari dan 30 hari, ya Allah. Jan apak agiah tahu ka urang KPU puaso ko 30, pokoknyo tambah jo nol ciek lai, 300 hari jadinyo apak puaso. Ya kan? Iya salah, aniang-aniang salah. Ya kan? Bapak-bapak. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Bapantun ambo ciek deh. Sabalun awak makan gulai, kalau ado jarun nan patah, kalau banyak urang dapek pantun ko mah. Jan disimpan di dalam piti. Kalau ado kato nan salah, jan disimpan dalam ati. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Tapi sabar menunggu jadwal. Sabab ustaz ko lah go internasional kini. Ya kan? Ha, ini, Pak. Ko ka Japang ka pai lai ko, insya Allah. Ka Australia lah, ka Malaysia lah. Ya kan? Kan iyo lai diagiah maaf ambo yo, Pak. Amin. Mudah-mudahan Allah memberikan ampunan kepada kita semua. Salah kepada Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.